بسم الله وهو كفاني سبي الملاهي وجدت كل حمد وشكر للمالك الرحمن والشكور ذكرهم بالنبي رجيم وآله وصحبه نجوم بلا عبادة النصارى جولي وخيره قدم بلا تناول إلى النبي وجهت قبل في الدرير ما قد كفاني رداء القدر للمنتقى وجهت في النكار زيا به قد كتب المكار للمجتبى وجد في سفينة قبل سنة يمرد في المدينة على سوق المدينة لدى كناكري للمصطفى معي بلا مناكري هرب مني قبل في كرم مسار مبارزي ولسوى يوم بسار ملكني المالك عند داومي ما قد كفاني عند تساومي نفعني النافع في لبرولي بما به يبدني كل ولي إلى النبي وجهت هند بافلي قبل بما به أنا رمفلي للمنتقى وجدت فيك قبل البسار ما قد كفاني يرد والمبسار شقى على سيدان عندك الوار كوني قديم من كفاني بالوار يسوق سرمدا لخير الله درا ولا إله إلا الله لمن علي أنكرا إن الإله والنبي لن يسكرا بلا سوى يقول من لم يهوني ولي سوى الله العلي المكوني نبع لخير كل من تكبرا باقي نباني. Siamo nel palazzo del governo di Brescia insieme al prefetto che ci ha accolto. Portiamo la delegazione condotta dalla sua eccellenza l'ambasciatore del Senegal che ha accompagnato la sua eminenza Serigne Mamor Mbacké insieme con il console onorario la dottoressa Rokhaya Batouré di Milano, il console generale del Senegal in Italia, la dottoressa Rokhaya Batouré, il ministro consigliere Lamine Cissé presso il consolato generale di Milano, qui accompagnato dalla delegazione condotta dal presidente signor Mbow Mamadou dell'associazione Cheikh Ahmadou Bamba di Brescia. Abbiamo intavolato insieme al signor prefetto per discutere e dibattere delle esigenze per un raggiungimento della pace, delle esigenze per un raggiungimento di un'integrazione socioculturale sul territorio. Il prefetto si è accolto, il prefetto ha percepito anche il discorso della sua eminenza
ed ha dato anche la propria volontà ad accompagnarsi in questo percorso, seguendo anche la legislazione italiana, il paese democratico che si accolga qui, e in conformità anche alla cooperazione bilaterale tra il Senegal e l'Italia. Abbiamo incitato alla comunità senegalese a seguire le direttive, le norme instaurate da questi due paesi per un percorso di pace sociale in questo territorio. Questo è stato il discorso, diciamo, riassunto in questo proficuo incontro che si è dedicato nel suo tempo comunque il signor prefetto, che noi ringraziamo in nome della sua eminenza Serigne Mame Mbacké, in nome di tutta la comunità senegalese presente sul territorio, nonché il nome di tutta la comunità senegalese presente in Italia. dama ko laaj ni ko monsieur le préfet lan lañu mën a jàpp ci gise bi nga xamante ni gis nga ko ak Serigne Mame Mbacké bu Cheikh Mamadou Mourtada. Sì. Allora io intanto vi ringrazio per questa visita, per la sensibilità che avete avuto, e saluto Sua Eminenza, saluto l'ambasciatore, saluto il console, saluto il ministro, convinto come sono che è necessario avere questi incontri, mantenere questi rapporti con le comunità musulmane. La vostra è una delle più importanti ed è una comunità molto presente in questa provincia, che registra la maggiore presenza di Murid. E quindi ritengo che sia molto importante questo momento di incontro, che va nella direzione delle iniziative che noi abbiamo avviato nell'ambito del tavolo interreligioso con i musulmani, finalizzato a favorire quello che è lo slogan di questo confronto, che è stato voluto dal nostro governo a livello nazionale e che noi abbiamo replicato qui in provincia di Brescia. Lo slogan è "Per un Islam italiano". Cosa significa un Islam italiano? Significa favorire l'integrazione, favorire l'accettazione di quelle che sono le leggi e le tradizioni del popolo italiano, che solo così si può realizzare una vera integrazione che possa abbattere qualsiasi tipo di barriera e di separazione con il popolo italiano. È questo che noi vogliamo fare, e devo dire che nella comunità Murid troviamo una grande sensibilità, una grande apertura al confronto e all'accettazione di questi principi, perché la comunità Murid non è una comunità chiusa, non è una comunità integralista, è una comunità aperta al cambiamento, sensibile, e quindi questo rapporto deve essere anche additato ad esempio nei confronti anche di comunità musulmane diverse da quella Murid, perché la comunità Murid possiamo definirla esemplare sotto il profilo del percorso di integrazione. sëñ Mamor dégg nañu li préfet wax bu ñu ko doon tënk dafa wax ni ñoom li ñu bëgg mooy l'islaamu Italie, muy l'islam bu ànd ak jàmm, te nee na gis na ni communauté mouride bi tëjuwuñu, ñu ay intégriste, dañoo ubbeeku, ñu simple lañu. Kon mel na ni loolu aw tàgg la wu mu yëkkati, te da ngay wax ni bu ñu la taggee kon kàddu yi ni préfet yëkkati na ko, sëriñ bi yan kàddu nga ciy teg gannaaw bi nga dajee ak moom ba noppi, sëriñ Mamor. waaw jërëjëf, ginnaaw buñ ko santee ci
disponibilité bi mu def pour recevoir ñu ngi ko ci sant bu baax di ko sant ñaan yi mu jottali ñu sunu sant ak gouvernement italien yëpp ci sama tur ak turu kilifa yi ma àndal ci turu Sénégal yëpp li mu wax ci l'islam moom jàmm rek la kon problème bi nekkul ci l'islam bi mais dañuy toujours nag li am solo mooy léeg-léeg dañuy jaawale culture ak diine léeg-léeg dafay nekk nit dañ koy mbubboo ci lu bare dugal ko ci lu bare li ëpp ñu nag ci li ci nekk ay négatif li ëpp ci li négatif yi ñu ciy dugal ci culture nit lay doon violence léeg-léeg bu ñu xoolee histoire ci niñ ko jàngate ci culture yu bare daf ci am doole lool dafa duggee ci côté boo xam ne culture bi fi ëppoon violence la ak façon boobu moo tax wante amul lu ñuy tuddee l'islam bu jàmm ak budul jàmm mais l'islam benn bi rek la mais nit ki nga xam ne nag moo koy jëfandikoo moo ci dugal yëfi boppam loolu nag Sénégal yàlla def na mu mucc ci parce que dañu am dañu teel a dañu xam bu baax li nga xam ne moo nu tax nekk ay musulman moo tax loolu moo nu may fu ñu mën nekk muy Italie tamit defe naa loolu moo ko may ci lu bare ci lu mën a duggee ci àdduna bi ndax gis nañu bu baax jafe-jafe yi am ci immigration yi ak ñi nga xam ne yëpp dañ koy xëpp Italie mais loolu lépp problème bi ko fond bi mooy diine bi nga xam ne daf fi ab lalu kon dafa mel ne diine yi nga xam ne yëpp yàlla moo ko wàcce muy ñett yi li ci nekk yëpp mooy jàmm ak dëkkandoo ak nekk moo tax ñun tamit bu ko waxee duñu bett ci fii. Hanno fatto la domanda alla sua eminenza chiedendogli le sue impressioni dopo il suo intervento sulla comunità Murid e sull'Islam. Innanzitutto la sua eminenza la ringrazio per aversi accolto qui a Brescia con tutta la delegazione che lo ha accompagnato. È molto fiero comunque di ascoltare il suo intervento su questo argomento così delicato. Lei ha posto anche il problema del tavolo che è stato instaurato in Italia presso il Ministero e che la provincia di Brescia sta portando avanti ed è un percorso facilitatore del dialogo interreligioso per la pace. La sua eminenza dice che dobbiamo sempre distinguere religione e cultura. Nelle religioni monoteiste non esiste violenza, non esiste radicalismo, è una fede profonda in questa religione, che sia l'Islam, che sia il cristianesimo, il cattolicismo. L'Italia è stata fondata con delle basi cattoliche. Ed è per questo che è stato il vantaggio dell'Italia a proseguire e a raggiungere queste democrazie così sparse in tutto il mondo. Quindi il radicalismo, la violenza è un problema di cultura, ma non di religione. Questa la sua eminenza ha detto di riflettere soprattutto su questo argomento qui, su questo senso qui. Come l'ha sottolineato il signor prefetto, dice la sua eminenza, anche noi siamo favorevoli a intraprendere questo percorso con voi in questo tavolo per dialogare e cercare di raggiungere i presupposti per una coesa integrazione, per una coesa disciplina per il rispetto di tutte le norme vigenti nei paesi rispettivi. aw tàgg la wu bàyyi ko ci monsieur le préfet ndax nee na taalibe Serigne Touba yi fi nekk tëjuwuñu ubbeeku nañu woyof nañu duñu ay intégriste kon séntuwuñu wenn jafe-jafe wala ay fitna ci ñoom loolu nag di ko Serigne Mamor di waxee bokki taalibe yi dañ ko war a dégg gën a góorgóorlu ndax aw tàgg la waaye itam ab soññ la kon lii la ñu leen doon jëlal tey ci préfecture bu Brescia ginnaaw bi nga xamante ni monsieur le préfet recevoir na Serigne Mamor